Arena. Iya, pappassalama. Makanya, iyana penting. Pentingnya ko masalah Qurannya. Angajiki matteru, Pak. Karena orang yang meninggal itu akan dinilai sesuai dengan ayat terakhir yang dia baca. Jadi, angajiki matteru, aja tamallo lisu mangaji. Tapangaji baca matteru i Korangnge. Jaji, iyako duami ayat tabaca essoewe, duana ayat, baja pasi talanju i dua. Bajanna silanju si dua. Aja taparewai, tabaca matteru mui. Jaji, usahakangngi tuli manniaki untuk patemmai Korangnge, aja na Ramala bawang. Pak, mega to tu tau Ramalang mi bana ngaji na laba na Ramalangnge natututi Koranna. De, bacai matteru. Iyako tellu mi ayat tabaca siesso telluna. Iyako eppa ayat siesso eppa, iyako silampa silampa, bacai matteru. Nappa iyako lettu surat Binas, aja tange. Reki malai suratul Fatihah. Baca suratul Fatihah siba alif lam mim gangka humul muflihun, nappa tatutu. Makkiro, jadi aja tapalettu i makkeda lettu ko surat Binas sitongko Korangnge. Aja fungsinna magai supaya iyako mateki rewe mopi. Iyanatu ampai ko mappatemma Korangnge hatamangki to. Biasaki mappatemma Korang okkoe. Ko engka tau anak-anak acarana ka mappatemma Korang, aga je rosanna? Mappanre temma. Ye, makkedai mappanre temma. Iyatu ko to mappanre temma, aga ibaca? Ko paccappureng. Rewe lokko Fatihah to, nappa nala alif lam mim gangka humul muflihun. Kenapa? Nasaba mate kammai na baca Koranna. Iyopo ko makkiro sisambungi. Iya matotu ipake ko sempajang, sujud paccappurengnge iniakang memenni massempajang. Padahal nak sempajang subuh iniakang memenni untuk massempajang Juma. Jaji namo lo ki dara elo toki ko sempajang. Iya ko mateki, na mateki alaleng sempajang. Iyanatu tau massempajang siterru-terru asenna. Iya matoro naseng makkeda sempajang teppettu. Iya matotu. Apa iya tatutui bere selleng nappa de tasambung idi na tau rogi ladde. Magai, na ettana tu kosongnge. Iyo poko taniakangngi untuk massempajang, sisumpuni matteru. Namo ko ki pasae mate na mate toki sempajang. Tinrota mate na mate toki sempajang. Apa makkuami tu sitongenna ko to melo jokka iya to tu ipake. Meki lo Juppandang. Makkeda ko ka matu massempajang loro. Makko tu iya apa? Itu napasang ladde gurutta. Meko jokkana aja na iyaro lengnge murusu, tappa iyaro makkeda, "Okko ka matu na loroe." Biasana ko melo ka, "Okko ka matu Mangkoso, leppa massempajang subuh." Wita memanni ko sette seko ujokka, ko Mangkoso matu dapi massempajang subuh. Jadi, jokkaki iya ko takko kecelakaangngi, okko lalengnge, makkutana bammi Puang Allah Ta'ala ko malaeka'na, padahal nissero, kada kenri pole, kenri mellau. Nasa pole massempajang subuh ko masigi Jamiatul Khairiyah, melo illau Mangkoso massempajang loro. Makkeda Puang Allah Ta'ala, sempajang nasalai, sempajang nangujui, passalama'i. Aja ko to melo jokka makkeda, "Kenroki leppa manre?" Nengka tau jokka anre mi naurusu. Iye, aja na iyaro anrewe. Namulle ko lekoki, insyaallah. Saya kira ini yang penting saya sampaikan. Iye, iyaro tapake ya. Masigi tonroi jokka, masigi tangujui. Sempajang tonroi pammula, sempajang tonroi lettu. Supaya allalengetta sempajang mannennungeng. Iyanatu tau naseng makkeda engka tau, Pak, de nassikkiri, nekia sininna watakkalena massikkiri maneng. Apa iya muniakeng muillau massempajang, iya muallala sijongka ajemu muakka, siddi dosamu ilegga, ipatarakkai darajatmu, itambai pahala. Jaji de namuassikkiri, namo de muassikkiri, tetap itu dimanci sikkiri. Apa iyaro jokkamu, jokka lokki sempajangnge. Namo tarikan napas e manci sikkiri manetto. Iyaro. Jadi anu riaseng sempajang teppettu. Namo koki pasae mate na mate toki sempajang. Namo koki onro tinro mate na mate toki sempajang. Apa makkuami tu sitongenna ko to melo jokka iya to tu ipake. Meki lo Juppandang. makkeda ko ka matu massempajang loro. Makoti apa? Itu napaseng ladde gurutta. Meko jokkana aja na iyaro lengnge murusu, tappa iyaro makkeda, "Okko ka matu na loroe." Biasana ko melo ka, "Okko ka matu Mangkoso, leppa massempajang subuh." Wita memanni ko sette seko ujokka, ko Mangkoso matu dapi massempajang subuh. Jadi, jokkaki iya ko takko kacalakaangi, okko lalengnge, makkutana bammi Puang Allah Ta'ala ko malaeka'na, padahal nissero, kada kenri pole, kenri mellau, nasa pole massempajang subuh ko masigi Jamiatul Khairiyah, melo illau Mangkoso massempajang loro. Makkeda Puang Allah Ta'ala, sempajang nasalai, sempajang nangujui, passalama'i. Aja ko to melo jokka makkeda, "Kenroki le pamanre?" Ah, nengka tau jokka anre mi naurusu. Iye, aja na iyaro anrewe. Namulle ko lekoki, insyaallah. Saya kira ini yang penting saya sampaikan. Iye, iyaro tapake ya. Masigi tonroi jokka, masigi tangujui. Sempajang tonroi pammula, sempajang tonroi lettu. Supaya allalengetta sempajang mannennungeng. Iyanatu tau naseng makkeda engka tau, Pak, de nassikkiri, nekia sininna watakkalena massikkiri maneng. Apa iya muniakeng muillau massempajang, iya muallaleng sijongka ajemu muakka, siddi dosamu ilegga, ipatarakkai darajatmu, itambai pahala. Jaji de namuassikkiri, namo de muassikkiri, tette dimanci sikkiri, apa iyaro jokkamu jokka lokki sempajangnge. Namo tarikanna pas manci sikkiri manetto. Jadi anu riaseng sempajang teppettu. Nggih. Jadi iya ko tapake ro, insyaallah kenro-kenro ki lao. Itu kuncinya. Saya kira ini yang engka ke pakkutana. De to. Iya. Demikian penyampaian ceramah rohani yang telah disampaikan oleh Gurutta. Mudah-mudahan amalan-amalan yang telah disampaikan dapat kita amalkan, minimal salah satu di antaranya dapat kita istiqamah melaksanakan. Untuk sesi kedua ini, ada kita buka tanya jawab. Satu dari pihak laki-laki dan satu dari pihak perempuan. Jadi pihak laki-laki dulu, ya, kami persilakan Pak Saudara. Tadi, Guru. Langsung, langsung saja. Ya, terkait masalah sholat Jumat tadi, tadi apa yang disampaikan Gurunda, yaitu terkait masalah bicara, ya, pada waktu sholat Jumat. Biasa tu yang terjadi, tepengka tanaiki. Aku tanai. Tadi. Ah, magi hukumna ya? Dijawab ya atau bagaimana? Terus pertanyaan kedua, saya biasa itu selalu musafir, termasuk tadi saya terlambat sholat subuh, artinya bisa saya makkeda dua rakaat, tapi karena kebetulan subuh Jumat, terlambat karena sitengah rakaat. Apakah itu ditambah atau cukup itu sampai salam tadi? Ya, apa, Oh, iya. Apa terlambat sirakaat ceritanya? 10 rakaat itu terlambat. Iya. Iya. Begini. Menre ni pakatobba ko mimbarae, tau tanaiki, jangan dijawab. Itu diam. Karena itu diharamkan. Nasaba menjadi membatalkan sholat Jumat. Olo alena nabatal, aja nataccio idi. Iya. Iya, ko makkutana, ndak usah ngomong. Iya. Masa gi makkutana, ko mammekkoki. Iya. Iya mi ko makkutana na tuli mette to, marukkan itu. Dua-duanya batal. Iya. Kalimat yang boleh keluar itu adalah kalimat yang menyelamatkan. Engka palabai, mappassalama, kega yaseng tomatama jumana tau jokka nangka bu mate yolona, nakkatobba tauwe. Iya ko tau buta, iya na de to makkada buttu yolomu, buangi no bunge, iya mero dipassalama ro. Selain itu jangan. Jadi iya ko majjumai tauwe nengka tau mewaki ada aja temette ko makkatobba ite, kecuali de topa nakkatobba. Iya. Makanya tu ampai ko melo i menre to ko mimbara engka dua tellu masigi itu menre baca iya tu haddese pole ko Abu Hurairah. Makkeda iya ko menre ni pakkatobba ko mimbara dena nawedding to mabbicara-cara lino. Iya. Ikan engka itu. Biasana ko kui Jawa, kui Kalimantan, oko tomi di kampung ta makurang moko makkotopa aja. Iya. Itu kan sitongenna yang kalinge pasengi haddesana mati itu. Kemudian yang kedua, sitongenna de terlambat. Dewi tadapi katabbere pammulana imangnge, iyatu suju tilawae tannia rakang sholatnya. Jadi iyami ampai to suju nasaba as-sajadah. Jadi iyaro suju e dena terhitung rakaat sholat de. Jadi iyatu sempajang subuh e tette i dua. Jadi iya ko de tadapi iyaro sujud tilawaero, de namarigaga. Tetap tidak masbuk itu selama de topa naroko imangnge ko raka pertamana. Nasaba iyami ampai to sujud nasaba itu ayat as-sajadah. Kaya ko subuh Juma'i makko isunnakangi bacai dua surah. Yang pertama Alif Lam Mim Tanzilu, yang kedua adalah Al-Insan. Makanya di Alif Lam Mim Tanzilu itu engka ayat as-sajadana, makanya sujud tilawaki. Tapi itu tidak terhitung rakaat, tidak. Dena terhitung satu rakaat. Jadi engka to tu tau makalasi memang, natu kami to terlambat. Nah, sama lampela dai tari jolo la yolo, pura pi sujud to tama. Dena terlambat masbuk iya tu depa. De nakkeda terlambat. Apa iya tatambai ciddi genna itu tellung rakaat. Jadi de. Jadi itu sujud tilawah tania rakaat sholat, hanya sujud karena membaca ayat as-sajadah. Ya makitu. Jadi tania sunnana sujud tilawah ko subuh Jumat ya, sunnami membaca dua surah. Itu iman napolo tellui. Nabaca Alif Lam Mim Tanzilu, tapi ero napolo tellu. Dena nalai Al-Insan. Makkeda tau panrita di kalangan Syafi'i itu, pada-pada mui ko de, pada-pada mui ko de mupajokkai sunnah, apa sunnahnya itu yang baca dua surah. Jadi baca rakaat pertama Alif Lam Mim Tanzilu, rakaat kedua matu Al-Insan. Itu yang sunnah kalau subuh Jumat. Iya. Aja tapoloi makkeda cipolo na iyala, ibage tellui. Pak mega to tu makkeda, cau iye jamaah e, baca malessi. Iya, Pak, eko pakkapala mo tu batena baca manyama yang kalinga. Iya miko tania pakkapala biasa tu baca tappangala-ngala ni magani, ayo maraji memang. Maderri ni maga tau sanna. Ya, saya kira itu ya. Ya, kira Pak Sultan. Selanjutnya saya persilakan kesempatan kepada pihak ibu. Dena gaga apa? Mungkin ada pertanyaan. Tamani suruh, iya. Kalau tidak ada, satu saja yang sudah masuk suruh. Ya. Hah? Oh, masih bisa. Ya, silakan. Iya. Tabe, Pak Ustaz, begini, karena biasa sekali terjadi ini, biasa ada tamu di rumah. Nah, ini pasti, tapi nadapi waktu, nadapi waktu biasa banyak tahu ke masjid, de nanissa makkeda, mana yang lebih afdal, ini tamu tetap diterima atau kita pergi sholat. Begitu juga dalam keadaan rapat misalkan. Nah, iya. Waktu itu, jadi mohon penjelasan, Pak Ustaz. Makkisi tongenna iya. Okkoni tu tau panritae tabbagi pendapatna. Memuliakan tamu itu adalah kewajiban. Kemudian sekaligus sholat juga itu adalah wajib. Ketika bertemu dua hal seperti itu, makkalebbangngi tauwe okko masigie, naiya tamuttae, dena de'pa. Pangka meto tu tamu bettuanganna, apalagi kalau lama baru ketemu. Iya tau panrita, kebanyakan kita di ini makkedai tetap memuliakan. Silahkan duduk bersama dengan tamumu. Apalagi kalau dia sementara makan. Silahkan duduk makan sama tamumu. Biarkan azan itu. Nasaba iya tu sempajangnge malampe wettunna. Iyami ko iyaro tamutta meni loroi mappamula depa loro nangka na assara'ni depa nadde, tamu masalah na iyatu. Suroni tudang mulo massempajang. Iya. Jadi memuliakan tamu itu dan tetap menjalankan juga ibadah. Cuma makkeda engka mi tau panrita makkeda de olli lao masigi e mabbere jama. Kecuali purai mappasijama sempajang alena. Biasa to mapparamisi, tapi ya kalau ulama itu tidak. Saya itu terus terang, Pak, Bu, ketika di rumah kami ada tamu yang dari jauh, biasanya dari Kalimantan, ada dari Jakarta, kan masigi macawe pole pondok. Ketika datang tamu seperti itu, saya itu duduk aja sama-sama. Kemudian kadang iyaro tamue makkeda, "Ustaz, lo muki jo massempajang?" Saya kan berangkat sholat. Tapi iya ko de namette iyaro tamue, mattangangi manre, maccarita maga, dan itu membicarakan, kadang dia bertanya, saya tidak ke masjid dulu. Iya, saya tidak ke masjid. Itu karena memuliakannya. Tapi mega tu tau ka makkeda, "Wah, salah-salani tu ko makkitu, Ustaz. Apa masa rupa tauwe mupalai yolo, nappa Puang Allah Ta'ala mupalai, nappai monri. Sempajangnge kan kewajiban." Ketika bertemu seperti ini, ulama kita itu sangat, kada iya tu tamummu, nak, tidak selamanya dia ada di situ. Muliakanlah dia, karena itu juga adalah perintah Allah. Yang kedua, iya tu sempajangnge kan kamu pa wettunna. De to nakkeda sikanja-kanjana memang sempajang ri pammula wettue. Iya. Makanya tu sempajangnge, Pak, Bu. Maka tu lampe wettunna loroe, tama pi atu assara'e napacappu. Malampe, cuma mega tau makkokkoe, iya natama wettue tappa, "Mano, tama wettue, madosaki." De. Termasuk ko rapa'i tauwe, engka agaga persoalan umat mau diputuskan, na battauwe pappisau banni jolo, pura bangnge te lanjutkangngi jolo, selesaikangngi iyaro persoalan ummae. Pada mui ko tau mangoperasi, termasuk itu dottoro'e, aja lalo mattangi mangoperasi na batte nappa napalenna anunna naseng, kalau jo massempajang, dahulukan dulu ini. Karena Allah itu membolehkan untuk mendahulukan urusan kemanusiaan. Iye, pala yolo jo selesaikangngi. Iko dottoro aja lalo musonti ite, nappa ko lo massempajang. Iye, dahulukan, dahulukan ini. Memuliakan tamu itu termasuk perintah agama. Iya, jadi penting. Tapi tania aja takkeda de to massempajang, de, tapi menunda waktunya sedikit, itu dibolehkan. Aja musalai sempajangnge. Iya, itu ko musalai na salah-salah. Karena waktu sholat itu masih panjang. Pammulanna awal waktu itu pammase. Tapi melayani tamu dengan sempurna, itu juga rahmat Allah. Kan massamang itu. Jadi, massempajang matokko, te mulayani tamummu. Tapi engka to tu tau, Pak, tapalala rippana, iyana batte naseng. Iya, meka lo masigi, meko maccu-accu ko tu, ko tu. Sebenarnya jangan itu. Iya, jangan. Jadi, bicara dengan memuliakan tamu itu penting. Saya kira itu, Pak, ya. Jadi, iya mi ko tamu pangelli, pabbalu na tuli monro lala matanna, tuli engka pangelli, tania tamu, iya tu setang. Itu. Jadi, na tu nakkeda na melo tama wettu, iku pabbalu Itu jolo. Iya. Atau siselleko. Iya. Akhir, saya kira itu ya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Ya, kita salat subuh. Untuk mabbicara ibadah, iyarega to makkeda to mabbicara yang kita natorong memettoki leteang asalamakeng. Jadi pura misseng memettotu Nabitta makkeda, iyaro ummakku matu de' nulle passukku-sukku manengngi pakkasiwiang engkae napparenta Puang Allah Ta'ala. Tapi tungke-tungke ibadah engkae napparenta Ta'ala ri lalenna agamata, itu pasti ada semua balasan keselamatan. Narimakkuannanaro, iyamiro maladde itekankan, termasuk ulama-ulama dulu, makkeda namoje tu sirupami pakkasiwiang mujama, yang penting mulle mui pannennungengngi. Iyanatu makkeda istiqamah ada yang paling berat. Bahkan engka istilah makkeda 1000 karamah, satu istiqamah. Itu masih lebih kuat satu istiqamah itu. Jadi, iyamiro maladde iharapkan, mammagi-magi nairulle pannennungengngi tasiddi deceng, gangka to lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba engka maneng tu kecenderungan, engka kecenderungan. Engka tau yaleng kecenderungan mappuasa. Iyako mappuasa magala. Nappani napoji manyameng nasedding ko mappuasai. Engka to tau ko isuroi mappuasa, oh, liwe' darekena. Makkeda namu iyatu puasa Ramalangnge sedding sipanrasa-rasa toi. Iya. Engka to tau okkui passidakkae manyameng nasedding. Bettuangenna iya topa namanyameng nasedding ko pura massidakka. Iya ko de najama iya jama-jama passidakkaewe, samanna rung lino. Atau tau ko isuroi massidakka uci aje cia ulu, pura nareke di nareke mosi. Iya, makkotiro. Jadi, tasappa banni ro matu, kega kecenderungan ibadah yonroi. Cuma engka tau panrita makkeda, usahakangngi, nawedding mujama maneng, tapi engka mupannennungeng. Nah, iya. Termasuk ni ibadah, iya Jumae, Pak, Bu. Karena ini adalah hari Jumat. Engka dua tellu pakkasiwiang naanjurkan Nabitta okko kaitan dengan Jumat ini, liwe' tanrena manfaatnya, besar sekali manfaatnya. Okko ilalenna agamata. Tapi biasa ya enggak biasa mi, tapi luar biasa. Aga iyaro, nomoro siddi, iya je sitongenna Jumae we, hadiah memetto. Jadi iyaro essoe napaturungnge Puang Allah Ta'ala. Iya esso Jumae nakhususkangngi Puang Allah Ta'ala. Kekhususanna bukan karena Jumatnya, tapi istimewai narekko makkasiwiangngi te pada hari Jumat. Naulle okko tui alasanna tau panrita iya ampai, nasuroki ko Jumae aja na to kajokka-jokka. Iya. Iya ko wenni Jumae aja na to kajokka-jokka. Biasa napabbittau anakna makkeda makerra to ko wenni Jumae. Supaya de nalo kajokka-jokka. Monroi boleh makkasiwiang. Itu sebenarnya kuncinya. Na mappammulai wenni Jumatu ibadah yang bisa kita lakukan. Ko idi ka masaworo mabbaca Yasin. Iya surah Yasin sitongenna, engka tau panrita makkeda wettunna ibaca sitongenna tu, idi mani ampati wenni Jumae, cuma engka wettunna passiseng. Apa idi mayasina magaribi isa biasanya kan. Pura massempajang magaribi mabbaca Yasin ni. Engka tau panrita pattareka itu makkeda, pasipulungi tellu, tellu hati, tiga jantung. Kege iyaro, nomoro siddi surah Yasin jantunna Korangnge. Nomoro dua, tengnga benni, jantungnya malam. Jadi, motoki massempajang tahajud, baca Yasin. Nasaba iyatu tengah malam itu adalah jantungnya malam. Jadi, pasiruntu'i gare tellu koro. Jadi, pertama adalah jantungnya Al-Quran dengan membaca surah Yasin. Nasaba surah Yasin itu jantungna metto Korangnge. Kemudian yang kedua, jantungnya malam. Kega naseng jantungna malam, tengnga benni. Usahakangngi sepertiga malam. Jadi, okkiro ibaca. Kemudian baca pada malam Jumat. Iya mupasiruntu iya tellue wettue, jantunna Korangnge, jantunna wenni, jantunna to malam itu, malam Jumat. Itu doa bisa mustajabah. Iya. Bagi yang mampu, iya miko de tullei, okko naro mangaribi issa. Tapi sitongenna tu, kita dianjurkan, laisuro tokki baca tu Suratul Kahfi. Apa iya Suratul Kahfi, Pak, mabekko-bekko. Iya ko tau de na terbiasa, tidak palettu'i, Pak, malampe-lampe. Iya. Cuman, makkedai Nabitta, iya tu Suratul Kahfi cahaya. Kenro-kenroki bacai, itu cahayanya sampai Makkatul Mukarramah. Tapi ko de tulle Yasin de to tabacai. De to tabacai Suratul Kahfi. Iya tonaro na wenni usampaikan. Makkeda salawat tona lokko Nabitta ko wenni Jumai. Aja tasalai iyaro salawat ero. Setiap malam Jumat kita baca 100 kali. Salawat agi-agi. Kemudian, essona Juma itu, iyana penting. Aja lalo na de tadio talao majjuma. Engka tu tau panrita wajikengngi, tapi jumhur ulama itu masih mengatakan sunnah. De na wajib. Tapi engka tau panrita, termasuk Sayyidina Ali itu, sangat menganjurkan. Nasaba makkeda mettui Nabitta, "Igsilu qablal jum'ah." Mandi, cemmeki, nappa lao majjuma. Iyami cemme jumaewe, mandi sunnah Jumat ini, makkedai Nabitta, siapa yang mandi sunnah Jumat, jadi mandi itu di hari Jumat itu, mapaccing iya tu te gangka Jumat mangolo. Orang itu telah disucikan. Makkedai tau panrita koro penjelasanna wita makkeda, iyasengnge mapaccing pura de gaga dosa-dosana. Dibersihkan. Iyana mandi sunnah Jumat e, de tu to dio bawang, to dio jolo, cemmeki jolo, massabung, massampo. Iya ko makkedaki mapaccing niro, biasanna ko dioki pajani ko makkiro. Purani massabung, purani massampo, purani gosok alewe, makkeda mapaccing niro, nappaki mappammula dio. Jaji akkaduaki tu cemme, cemme bawangngi jolo, mapaccing alewe, massabung, massampo. Ya makkeda mapaccing niro, appammulani dio sunna Juma, to majjenne na. To majjenne, pada ko to melo massempajang, nappa malaki wae, naibolo sebelah kanan tiga kali, yang kali kepala, seluruh badan. Massabungi, massampoki pemeng. Iyana riaseng dio sunna Juma. Jaji de tu to cicemmi dio, akkaduaki. Jaji dio bawangngi jolo gangka mapaccing alewe. Nappa mappammulaki dio sunna Juma. Barakka'na iya dioewe, naistimewakangngi Nabitta makkeda, mapaccing gangka Juma'e mangoloe. Iya. To telah disucikan. Iya. Sesekali, usahakangngi. Kemudian, iyatu amalan mae, ja ladde narekko to mallaleng lao majjuma, aja na to mammotoro. Iya, jangan menggunakan kendaraan kecuali mabelai. Pak, iyana pakkatobba na memang laleng na mabela, de nalettu nareweng, engka makkiro. Tapi iya idi okkoe sekitarna masigi'e, makanja ko to mallaleng. Ianjurkan itu aja na iya yola lao yola rewa. Magai nisuroki mallaleng, engka riwayat rampe, Pak, buka hadisna Nabitta, siapa yang mandi sunnah Jumat sempurna, nappa mengambil pakaian yang bagus, de to nakkeda pakaian baru, iyami makanjae. Kemudian menggunakan wewangian. Pak, itu oroanewe isunnakengngi mapparfum. Iya. Kemudian berjalan menuju ke masjid. Iyaro wettue kan engkana unta. Engkana unta wettunna ro Nabitta, engkana nyareng. Tapi makkeda Nabitta berjalan menuju ke masjid untuk menunaikan sholat Jumat. De nabbicara, de nabbicara ko tamai masigi'e, mangkalinga katobba sampai selesai, nasaba iyatu katobbae dua rakaat sempajang. Kapang mabbicaraki narekko makkatobbai tauwe, maka batal itu sitongenna sempajang, batal i Jumae. Iyanatu nakkeda sia-siai. Onro ladde'na bahayana iyatu ko makkatobbai tauwe, namo tu makkamparengnge de to nawedding. Iya. Jadi iya nakkatobba tauwe, Pak, engka tau marukka. Apa namo tu idi. Laba to, apa iya takkampareng manenna to. Bahkan engka ko memberi isyarat seperti keledai membawa kitab. Nggih. Matu we, biasa ko engka tau nappagiling, maka itu tidak boleh. Ko majjuma itu, we. Jadi, aja takkampareng, makkampareng secara lisan, makkampareng dengan isyarat, de gunana. Itu bahayana. Naiya na makkokkoe, iya pokok e. Pokok mancaji masalah. Dua tellu sila surasa ina, nakko de natama masjid we. Monro, tajengngi melona paja te makkatobba nappa tama. Iya cara makkana tauwero, okkoe ladda-laddae maccurita natajengngi purana te tama purana makkatobba te nappa tama. Kira-kira assagaro. Sapaka'i ulama fikih makkeda de. Tapi engka bahayana. Tannia iya bawa batalna iya katobba Jumae we. Tania batalna ba Jumana. Iya bahayana nakennai haddesa. Nigi-nigi tau salaiwi tellu Juma berturut-turut sengaja, kapere inasa Nabitta. Jaji tellu Juma berturut-turut dena Juma, kaperei. Pertanyaanna, maga hukumna iyaro tau de'e natama mangkalinga katobba? Ini masalah, Pak. Maga hukumna iyaro tau de'e natama mangkalinga katobba? Engkamui naseng alena lao majjuma, tapi isaliwengngi monro. Toh? Isaliwengngi. De natama ilaleng. Jadi, iyako nattungkai ro de natama, berarti kan de nassa jumana. Iyagaro tau de'e nassa jumana nasaba isaliwengngi monro maccurita, termasuk iga meninggalkan sholat Jumat secara sengaja. Kapan na termasuk meninggalkan sholat Jumat secara sengaja? Akkatellumi berturut-turut, yasenni kapere. Iya tau de'e natama mangkalinga katobba. Ini yang fatal, Pak. Kan laomi majjuma naseng alena, tapi kan de nessa jumana. Apa isaliwengi mattole, saliweng manengi maccurita, natajengi purana makkatobba tena pertama. Sitongenna laoi majjuma naseng alena, tapi de nessa jumana. Berarti tau makkero sengaja meninggalkan sholat Jumat. Iya ko katellui napigau iyaro, pekkoni. Nakennai galala makkeda iyana tauwe termasuk dianggap kafir. Parelluki matika e. Makanya upasang ya, iya idi engkai massempajang subuh koe, taggangkulleangeng iyaro, kongka wijatta keluarga tapangajari pasangengngi. Makkeda gangkulleangengngi tama ko maccuri katobbai lalo ko, ko masigi'e. Kecuali de nalai masigi'e nappa ko saliweng. Iya. Nasaba iya naiya de natama majjumae, na termasuk i kategori makkeda de nassa jumana, berarti sitongenna orang itu sengaja tidak sholat Jumat. Berarti iya ko katelluni napigau, de anak katellu. Tuli makkoha juma-juma. Iyana juma, iya si. Itu. Iya. Jadi ini penting. Apa bahaya tuh? Kapan terjadi itu, manrasaki. Iya. Jadi itu bahayanya sholat Jumat kalau ditinggalkan. Iya. Kemudian, amalan di hari Jumat, iya ko to pura majjuma, tausahakangngi engka tu paddoangeng nappagguruangeng Nabitta. Makkedami gurutta tu palla pitu susung. Saya itu kalau sudah sholat Jumat, saya tidak langsung berzikir, mengambil tasbih itu, tapi iyamiro jolo uamalkan. Suratul Fatihah akkapitu, Qul huwallahu akkapitu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu, Ayat Kursi, napa bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fis sama'i wa, itu masing-masing tujuh kali. Usahakan kalau bisa diamalkan itu. Taamalkan. Jadi, ko puraki majjuma, pitu-pitu tu. Makkedami te pitu-pitu. Apa pitu Fatihana, pitu Qul huwallahu, pitu Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, Ayat Kursi, nappa tabaca Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Akkapitu to. Aga de nakennai musibah iyatu tauwe, lailinrungi pole abalae gangka Jumae mangolo. Jadi, iyaro palla, iya ko de gaga paddoangeng tolak bala tabaca okkoi monrinna sempajang parellue, iyatona ko Jumai, iyatona tapannennungengngi. Jadi, usahakangngi Fatihah, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, kemudian Ayat Kursi. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim, akkapitu maneng. Jaji najaming iyatu de nakennaki musibah gangka Jumae mangoloe. Pitungngesso, iyanatu ampai pitu-pitu. Pitungngesso to najaming. Iya. Tabacai ku puraki majjumaro. Insyaallah. Pattola. Bahkan iya bacaewe, iya ku ibacai, tennia idi bawang napassalama, namo kampongnge. To. Iyanatu nakkeda tau panrita, iya ko sawei lasae, iya ko sawei lasa-lasae, lasa aga yasenna, lasa silele. Sibawa engka aga-aga itaneng, Napole hamae, manre balawoi ko paggalung. Iye, usahakangngi mamalkangngi tabacai. Nasaba ini menolak bala di kampung itu. Jaji tennia aleta bawang kampung itu. Apalagi makkokkoe mega paddemo. Nah, itu. Termasuk itu. Termasuk itu paddemo itu termasuk. Iya. Jadi, istilahnya ko maroca kampongnge, keadaangnge, usahakan. Jadi, taamalkan itu supaya terhindarkan dari bala. Jadi, tennia idi tu bawang nalinrungi, tennia. Kampongnge nalinrungi. Usahakangngi kampotta, illau doang. Saya dinasehati mursyid ketika ketemu itu, makkeda iya makkokko ana'e, aja na mega paddoangeng pribadi, banyak bangsa dan negara. Apa iya ko alemu millau doangeng, cediddimmu mitu. Tapi iya ko mullau doangengngi tau mapparentae, millau doangengngi negarae, mega tu tau millau doangeng salama. Apa iya ko lelemu mitu millau doangeng, macipi mopa tu asalamakengnge. Assidekka ko paddoangeng. Iyatu sitongenna passidekka bawang. Naillau doangeng tauwe passidekka, iyatu ampai ko to melo matinro ni baca Fatihah. To mabbaca Fatihah passidekka iyatu, iyanatu nakkeda pada ko to massidekka 400.000 dirham. Narekko to mabbaca Fatihah ko to melo matinro, iyanatu nengka bagei makkeda kiringangngi Fatihah Nabitta. Ila jami, kemudian yang kedua, sininna nabie, ila jami'il anbiya'i wal mursalin was syuhada'i was sholihin wal malaikatil muqarrabin, Al-Fatihah. Nappai kiringang goi ila jami'il mu'minina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya amwat. Al-Fatihah. Siaga aroane sellempa aroane kunrai takiringangngi Fatihah. Nappa tillau doangeng nasalama. Illau doangengngi namadising, illau doangengngi kampongnge natennang, takkatoro pabbanuae istilahnya. Illau doangengngi iyaro tau malasae nasau lasanna, illau doangengngi iyaro tau macipi'e pakkalinoanna supaya sagenaiyangngi ko Puang Allah Ta'ala, illau doangeng toi tau mapparentae, naengka matennang, pajokkai jama-jamanna. Nappa tillau doangeng aleta, nappaki matinro. Makkedai tau panritae, iyako mateko laleng tinromu, nasukkuriko amateangeng. Saba magai, pura manenni musidakkai sininna sellengnge. Gitu. Jadi itu yasengnge passidakka, Bu. Tannia dui, iyami ko makkeda impa, duina tu. Yasengnge sadaka doa. Itu nakkeda malangitkan doa. Iya, ambil nalemu millau doangengngi ko imangnge. Iya, malaika'e pa millau doangekko. Jamaamu na millau doangeng. Iyanatu ampai maderri waccaramai tu makkeda, tellu tu tau sitongenna harusna matangnga matinro. Aja masila jalada matinro nomoro siddi pu imang. Masija ladde matinro iko imangnge. Iya, bettuangenna aja masija. De to makkeda addojako, bettuangenna illau doangeng maneng jolo isa'na ka. Nappa ko matinro. Kepala desa makkoto, camat makkoto. Jadi kan engka maneng mo anutta. Iya idi'e, bangsanaku iyae. Anak, istri, santri, jamaah. Kan engka maneng. Nengka maneng ji tu jabatatta, he. Itu. Iya kokkui bolae jabatatta, engka maneng, engka maneng tu organisasi aga yonroi mengabdi. Iyanaro tillau doang. Aja tallupai, assidekkaki wenni-wenni. Assidekkaki tamelo matinro, assidekkaki. Insya Allah. Sisumput tu batengnge narekko tuli illau doangengngi tauwe. Iya. Guru-guru kita dulu itu begitu, de name matinro matanna narekko de napura nillau doangeng santrinna. Iya. Moto lalo massempajang penni, nakhususkan. Nakhususkan. Engka risalah pura ubaca, makkeda engka tau panrita, Mappuasa, mappuasai, Pak. Sepanjang masa, ennia untuk alena. Iyaro puasae untuk santrinya. Iyako iye ipajokkae manrasai guru. Manrasai guru sikola. Jadi dia itu berpuasa sesuai dengan jumlah santrinya. Jadi, iyaro puasana memang untuk naniakan memang tomi untuk natirakati santrinya, natarekaki istilahnya. Ya, termasuk tu satu tirakat itu, ini yang rahasianya ulama, Pak Bu. Iya ko engka anakta massikola ko siddie pesantren, ko siddi pesantren nonroi massikola, nengka gurunna okko tu kiainna. Tangga makkeda macinnaki ko makkuiro wijatta, iya ko Juma'i assidekkaki, tapi iya ronna kiainna tassidekkang. Taniakangngi pahalana koro kiainna, nappaki millau doang. Makkeda talengnga barakka'na iya tau panritae Puangnge, lokko wija-wijakku. Iyanatu ampai Imam Syafi'i, dia mengsedekahi guru-gurunya. Iya. Tapi okkoro sikolae nonroie, sikolae nonroie massikola kan, dia koko pesantren, makkoro diniatkan. Iya. Jadi gurunna nassidekkang. Namo je ro idi makkoto. Iya. Namo idi wedding mato pake ro. Itu disedekahkan. De nai, tania iyaro kiai bawa dui, tania. Aja takkeda iyaro ustaz sele bawa dui, tania. Massidekkami okko masigi'e, tapi iyaro passidekkata iniakangngi appalanna lokkoronna gurunna ana'ta ro. Nah, ko makkapala Korangngi, guru penghafal Al-Qur'anna, itirakati asenna. Itarekaki anak-anaknya. Bersedekah diniatkan pahalanya untuk kiai itu. Mega tu mamalkang iya tu. Wettunna itanai Imam Syafi'i, makkada magi nengka iko magala ko makkapala. Kau bisa hafal semua kitab-kitab gurumu. Aga jawabanna? Makkedai, karena saya mensedekahi guru-guruku di setiap hari Jumat. Namo de namega, namo 5000 mi, taniakangngi. Pada-padamu itu ko to massidekka, iya tona tu ampai sitongenna ko to mappanre, mappanreki, iya tu barakka'na anrewe, Bu, lari lokki wijae. Kebanyakan. Iyatu nakkeda, ko engka tau panrita, engka walli tama ko kampongnge, usahakangngi namo wae rinummu mi nainung. Iyanatu ampai biasa engka bawa wae, naidoangi. Biasa tu tau panrita ko napacuru bami pajjello'na, de nadoangi, napacuru bami pajjello'na ko tu wae makko nappa ninung. Apa bettuangenna aga, purani winung wae putemu. Saya sudah meminum air itu. Alenni anakmu ninung sesanna. Jadi, de ninung to, napacuru bami pajjello'na nappa ninung. Kadang juga dia cuma kasih masuk tangannya begini. Termasuk kemarin saya perhatikan itu, Buya Ar-Rasyid Hasyim ketika kami panggil ke Sidrap, engka tau bawangngi wae, de metto nadoangi ni makkeda pada di makkeda ibaca doang nappa iwerrung. Napacuru bami pajjello'na makkoe nappa nanu. Kenapa? Karena dia sudah meminum. Makkeda usahakangngi narekko engka ulama tama ko kampotta, tania bangsanaku yo pokok iya kan hutaba'mi, tania apa, ya ku ulama itu memang khas. Jadi ulama-ulama itu khusus. Kita yang begini ni sitongenna je musibahnya itu gara-gara media sosial. Kadangkala to tauwe melo magguru, iya pernah melo magguru ke ustaz viral, itu jadi masalah juga. Itu musibah. Padahal banyak ulama-ulama kita, utamanya di As'adiyah Sengkang itu, guru-guru kita. Itu masih sambung sanadnya dengan Gurutta Sa'ad. Makanya di tau Wajo'e upasengi, Jangan pernah melupakan assadia. Manrasaki itu. Bettuangenna sambungi terus ke situ. Makanya saya bersyukur di sini Masjid Jamiatul Khairiyah, gurutta pole Assadia itu masih selalu dipakai untuk memberikan nasihat. Nasaba ilmunya itu sambung. Sebab iya tu agamae sanad, Pak, dena wedding terputus itu. Sisambung-sambung itu pole Nabitta matteru layawa. Makkeda iya magguruku, iya magguruku, iya magguruku, gurutta Sada kan itu dari Mekah belajar. Langsung guru-gurunya itu tembus ke Rasulullah. Makanya murid-muridnya itu. Iya, jadi mesti mattasambungi nasaba engka tau tama suruga tu melalui jalur syafaat ulama, melalui ulama.